Halo guys, kembali lagi dengan saya di sini di Studi Vlog, dan kali ini kita akan unboxing wireless controller. Dan ini saya beli 130 di Lazada. Wireless control ini support for pet, handphone, smartbook, smart TV, dan PC ataupun laptop, guys. Oke, dan di sini ada made in China. Oke, wireless dari segi desainnya lumayan sih. Oke, dan ini juga bisa dipakai dengan PR, guys. Di iOS juga bisa, guys. Oke, kita baca dulu buku panduannya. Oke, kita lanjut saja ke unboxing. Oke. Dan di kotak penjualannya ada buku manual. Buku manual ini aksaranya aksara Cina, guys. Oh, ada Inggris. Bluetooth Android control VW. Oke, kita bukakan dulu. Oke, kita lanjut ke sini. Dan kita sudah dikasih USB. USB ini bukan USB Type C ya, guys. Ya wajar ya, guys. Oke, kita rapikan dulu. Oke. Dan ini dia. Ini wireless control. Oke. Akan buka dulu. Oke. Dan ini bentuknya. Oke. Bentuknya menurut saya agak lumayan bagus lah. Bagus sih. Oke. Kita analognya. Oke, lancar. Apa ya? Dan ininya kayak kulit, tapi ini terbuat dari karet. Oke. Dan lingkungan sini membuat kayak gaming gitu, guys. Oke, guys. Dan di sini ada tempat untuk ngecasnya, guys. Oke. Dan di belakang nggak ada apa-apa lagi. Dan di sini ada analog select star. Oke. Gimana cara menghidupkannya? Kita tinggal tekan ini, guys. Oke. Tekan sekitar 5 detik atau 4 detik, guys. Oke. Yes. Oke. Dan ini tinggal kita masuk ke pasangkan perangkat. Oke. Dan ini akan ada gamepad namanya, guys. Oke. Dan kita akan coba dulu. Oke, guys. Yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Oke, guys, dan kini akan saya coba di smart TV, guys. Oke. Dan kita aktifkan ini secara berbarengan, guys, sampai ininya berkedap-kedip. Oke. Dan kita tinggal tunggu beberapa detik, guys. Oke, kayak gini, guys. Oke. Nah, ini sudah ada new gamepad. Nah, ini perangkatnya, guys. Oke. Kita coba sambungkan, menyandingkan, guys. Oke. Oke. Dan ini sudah berhasil disandingkan, guys. Oke, guys. Bagi saya gamepad ini worth it atau tidak untuk dibeli, dan menurut saya ini worth it, guys, untuk dibeli bagi kalian yang membutuhkannya. Oke. Mungkin sekian dari video dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan. See you next time, next video, guys. Oke, sampai jumpa.